phai tong mani ke oro jaga no tuluk ke phai tong bos ya yang ni bos kani turma ke phai si oro jaga ni break ro kana ke bosu aro thange ani go thutai deka direct bo thutai re bono direct o bike thutai re inke bo mane tamung khar sa go dukuma kha o bike sa kisa dukuma ga sala dukuma kana o mo roi ro kata bo khorob se kaja go bike go khorok sa no sabo devro mada tam wanji boso goneng ko gari je phaimani agor tolon phaipuro mane nini logiu borok tong bai ani koi borok kare nung saisung no bo saisung nung saisu ngani tam khoting kha ani mo bumper bike thang kata bo sani ni tele derali ase ngoro kuno thanani police rok pha kya borok tao mo office photo thainai ko ga no thana tlangnai sai tong ta borok ma decision na ani to chaya kare gilai mane o bike thutai re na bike thutai re bujo to nu tong bai si tong ta Oke, nini bumong? Korang cuma dia. Kami? Mor para.